Kwanza muri wita seni yakisi Hot TV nche nyapto Dennis Kuntu twari gweta se ipare yiga ya Gesonso kogenda chinse moja nyabigena ogenda ikoba. The reason why na atrenira se ipare yiga you see ese diga ne rami ese diga ne pare trabe kwa irami yere. Mwaka uliwetete the last trip ya President William Ruto gocha gusi nwarenga South Mugrango. Nechi para chiri aigorete ne pare yiga ekurwa Gesonso etati sinduru wete Gesonso ogende Orencho ogenda Nyabigena arafu ekore ikoba. So history ye pare yiga yasekete kwa gachwa 2019 regime ya President Uhuru Kenyatta. In fact, the first term ya Silvana Sosoro, the member of parliament South Mugrango, agate pare gikeraga 2019 ekero Uhuru Kenyatta ringe president akanyekeriga. Last year the current president William Samuel Ruto atite akabeka I was here akabeka iga babegete tent red carpet ya ringe segaiga president agatinnaga iga ebira kitabya ringe gali bakaigora epare yewa ngento ngekiga bakaigore pare yiga yatakere guchaka egenderere kwa gachwa lakini ibatinde rikobera gaiga pede bachiti bakarusi bagastegente kiki gachi tugiga last year. So epare kabanga nere kugenderera kurugabo baka asakuru kunyabigena. In fact this is the road almost Silvana Sosoro agutumeka kugenda mwae mwa Silvana Sosoro iko hapa mbele tu some around 2 kilometers kuruwe iga setoteneine nere kwenda Bwosoro. But since then the president William Ruto aigorite pare kira gita kiarenge somewhere here president akarine kira gita igoro ngokongonyora those pictures and those videos akarime para agatebone pare achakire erosiwe. So nabaranye yani it was part of PR lakini this road the mwaka chakete kwa gachwa is 2019 na the regime of President Uhuru Kenyatta. So epare from this side na waikirete from the side of ikoba to Nyabigena epare hiyo nerete. So it is in between from this igega sutuneine mbaka Nyabigena egetekia Nyabigena Boys High School no etaraera. So the president na chieteiga ebira kitabi kagenda. In fact mbaka kwende baka bakarusi ribati ribakori kagaiga epare yegoro na President William Ruto ribati ribagati bakarirusi so that monya kobori too much questions na ke pare yabaire na kiruta ko igore paro genda. So the rumors in Chiroronga the president might come to Gusii and very soon. So wangugango chari Gusii according to the rumors chirichiko kwanika. But the question na key the president is coming to Gusii land and maybe Kochimotu gaiga. The president yesterday, the other day, Noadenge Migori County, yesterday, Naroko County, he commissioned an airport at Naroko town. But the big question is this to the people of Gusii land. Inki yuti yakore kanekermoko igora epara tekwera because you see Kurugaiga is almost we are tuchokoro mwaka epare ipad na betine those tractors chabekirega iga president eko igoraga abantu bagaka chinkobi. In fact abantu kabarengero gorogaiga bagaka chinkobi bagasherekea sana. So it is part of a trip yentangani imi South Mugrango ncengoro konepto de kurwa ase enseme yiga aiga no omurai wense omuske William Samuel Ruto oyo kabiro mokonyo ye omuske Rigathi Gachagua mugavana wa county ya Kisii omuske Paul Simba Arati mubungo South Mugrango omuske Silvana Sosoro amo nabrai bande aiga no batenenete na kuigura epara eyiga kurwa ase chinseme chikachanya byosi niko twaga niko kora etaro eyemo aseyemo atie chikirumite chiga emeronge bere neisato echo murai bwense omuske William Samuel Ruto aigurete omwaka uliwetete na kobeka chibesa wocha ase pare yiga
chicharengi chimilioni 50 nigo twachakirania biosi ase epare yegoritwe kurwanya biosi goika Riembe, kurwa Riembe goika ase akorukwa Orencho, kurwa Orencho goika ase akorukwa Nyabigena. Nigo twanyora ng'a epare iga tiranyara kuba kegokunwa nonye nakeigo nonye omorai bwense oigorete epare iga nigo ekorerekana buna asogete nigo ebirekita biamobwatete korumagiga egento kereire abamenyi bense meiga yabugira ngoma ate gotagokiwa nonye nabo igo mbakwana nintwe anaro babwate gocha ase abarayiba inchenchari sioba iyo moikoyo Eriembe enjere gotimba Ochiogembo gakie togosaba oyo minto osoro omoisimi waito twachandekire epare Eriembe gotirimboka abantu echigari echikogwa echipikipiki chikogwa koranje tokonye gaki koranje tokonye oyo minto gaki koranje tari twakobetereri tokonye Eriembe gogotirimboka enjere Ochiogembo esabu bamagena amange abantu chipikipiki chiagure abantu bairu Nyagitari gaki tokonye koranje tokonye omogaka nonye nerengwe etare nonye roche korwa Eriembe gotirimboka abwo ase amagena abantu bagure saidi abantu baumiere Nyagitari koranje tokonye oyo minto gwetera abantu bakoumia saidi na morogobe egari yagwete epikipiki yagwete omonto akaenda Nyagitari tokonye koranje oyo osoro Erieta riane Silvanus Obara ong'ono Riembe gochibotabori ikoro omugambi osoro tokonye enchereje ikoenda Riembe toroseri gaki gochinya korere eikere gochimoma igesaregete abantu bachi muna boni ige pikipiki yagure ensa iga muna twikaranse ensa iga omonto ochire Nyagitari boni iga gaki omonene toroseri Jefferson Ochenge korwa Boige Segera ndakobori ng'a wanche otokonye ase epare Ochiogembo yabera amatuko amange tana korosiwa abanto Ochiogembo baka Nyagitari bagwa chigari tukagweta chiakwama iga epare yabere embe amatuko amange gete ngwaete gateba nkonye kwarenge eramu bona batu bata gosemeri ng'a kero kende nonye nerengereti nonye beke eramu egere ekonya abanto amache amakarabati tabekire amache agweta yalemokire chipikapiki Ochiogembo chikoyoria abantu amagena akera rituko abantu abunikire emegongo abang'ina abagaka iga abanto basumbuete ase enchera epare igo ntware gosaba ase ogwancha kwabo okonye epare eye iga egere abantu banyare kogenda ase bakwanisa baria batari kuumia. Asanteni. Bono nigo omorai bwense omosike William Ruto akageire gokora etaro yaye gocha ase orugongo rwa Gusii magega yogokora etaro yaye gocha ase ekaunti ya Migori goika ase ensemo ya Kuria, ensemo ya Rongo, ase rituko rigoro nigo arenga ase ekaunti ya Narok eyo ebagaine amo na ekaunti ya Kisii na anene mono nigo aigorete airport ase etauni ya Narok ine gocha ase etaro yaye ya Gusii ninki agochikwa naende abagusii ase biria gochikoigora Gusii ase etaro eyiga yaye ne mbichikoba bikorosiwa. So it is part of a trip yintangani imia South Mogirango nchengo ko Dennis Osekuntu.